Vilken sjuk jävel med bräckaren var det du mötte i källaren? Det var så mörkt i källaren. Jag såg inte ansikte. Hans men jag såg och han hade på sig. Gott inte, babbe. Gott. Han hade ett örtebädd på överkroppen. Han hade ett örtebädd? Ja, på överkroppen. Ja, jag visste. Men så hade han på hoften. Ja, bra. Och på den var det någonting. Bra. Vad var det för den? Vad var det på den hoften? Där hade han en brännmanett. En brännmanett? En brännmanett, ja. Vill du inte säga att det är lite pussy? I och med att brännmanetter bor i sjön. Ja. Så är det jävla pussy då? Och en brännmanett på hoften? Jo, jag syns det är förfärdligt. Och så brinner då? Nej, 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 nej. Helvete. Så nära men likväl så jävla långt undan. Av alla kronvittne på hotellet så fick vi utdelt den största kronidioten. Vi ska pröva förstå vad han menade. Kanske du följer sådana spår när du leker detektiv i postväsendet. Men välkommen till min världen. Den verkliga världen. Där varje jävla dag handlar om kampen mot avskummet. Mot ta ut söppla. Mot fange klåkrottene. Och det tar aldrig slut. Fanger jag råttor på mandagen så kan du ta fan på att den feite broren slår till på tisdag. Ofta spör jag mig själv. Och för i helvete driver jag med något här. Men jag kommer alltid fram till samma svar. Jag vet inte. Bränn den på hoften. Ortebädd på åkrabben. Hvem? Det er Chris. Odebed er vesten. Brennmann er tasken. Så stod akkurat og tenkte på det samme. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on one horse open. Chris Schott! Du var arrestert for mordet på Blåfjell. Du rappet fra Ken Ragnes nøkkel, låste deg på kontoret og drepte Krans. Du tok fette Gard og tante Rutta Dage, før du gikk ned i kjelleren i dag morges, hentet et brekkjern og gjorde slutt på Ragne. Det er det latteligste jeg har hørt. Ja, det er like lattelig som den der urtebedd på overkroppen og brennmanet på hofta. Ja, Svein. Jeg bare hentet et brekkjern ned i kjelleren. Ja, jeg har brytt opp en kiste full av julepynt. Vi pynter til jul, Svein. Vi brer om oss med kjærlighet, alle sammen. Vi elsker hverandre. Familien står sammen. Vi har det godt og deilig sammen. Så kommer du med anklagen din mot familien din, som bare har det fint og deilig å kose seg hele jul. Og jeg tror jeg snakker på vegne av hele familien. Rett og slett. Vi har ikke tillit til deg som etterforsker, Svein. Og for å være helt ærlig, you're worth nothing. Det der er min veske. Den er i hvert fall ikke min. Nei. Den er fra Ragnes. Du har hektet ned hennes nalbånd under middagen. Efter han hadde vært i vinkjelleren for å hente tre flasker Amarone, 33 minutter senere, ble Krans drept. Dere har tatt feil. Hvis jeg bare hadde fått en krone for hver gang jeg hørte den der.